А сейчас я покажу, как сделать мишку для сказки.